Twongeye kubifuriza igitondo cyiza nshuti z'akadosoga za Kigali News One Info. Turi mu gitondo cya tariki ya 13 z'ukwezi kwa karindwi 2026. Tugarutse muri update n'amakuru yihutirwa agiye kwibanda ku mutekano, politiki na diplomasi. Ibisanzwe tugiye kwibanda ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bikorwa bitandukanye biri guza igisirikare cya AFC/M23 na FARDC. Muri amakuru turabwira ko abasirikare ba AFC/M23 bitwikiriye ijoro bakagaba igitero gikomeye muri Baraka mu birindo bikomeye bikambitse abasirikare ba coalition ya FARDC. Amakuru ari kwemeza ko nyuma ko Kinshasa imaze iminsi itegura ibikorwa bikomeye byo kurinda ibice bitandukanye bya teritwari ya Baraka bidacakirwa na AFC/M23, bikemezwa ko kugeza abarwanyi ba mbere ba AFC/M23 bamaze kugeza mu bice bitandukanye bikikije Baraka mu gitondo cyo kuri tariki biri kwemezwa ko ari abasirikare benshi mu gisirikare cya Kongo FARDC n'abarundi bishwe mu ijoro, biri kwemezwa ko bishwe n'abanyadushoka ba AFC/M23. ese kwataka kwa teritwari ya Baraka biritwiki ni gute operasiyo zikomeye zakozwe na AFC/M23 ku bufatanye na MLDP twirwaneho. Tugiye kwinjira akantu ku kandi kuri iyi nkuru iramutse yakabara ku gisirikare cya coalition ya FARDC, tunagere ku bikorwa bikomeye na operasiyo zikorwa na AFC/M23. Nanone kandi turabwira ko abasirikare bakuru basirikare ba coalition ya FARDC mu rugamba bahanganye na AFC/M23 muri Uvira banzuye ibikorwa bikomeye bigiye gukorwa mu nama yateraniye muri Uvira. Amakuru ari kwemeza ko inama kugeza ubu yarayibaye ku itariki ya 12 etamajoro z'ibihugu kugeza ubu bifasha FARDC kurwanya AFC/M23 abakuriye abacancuro ndetse kugeza ubu n'abarwanyi ba FDL bamaze kwanzura operasiyo zikomeye n'ibikorwa kugeza ubu bigiye gukorwa mu gutangiza intambara kuri AFC/M23. Amakuru ari kwemeza ko bamaze kugaba ibice bikomeye bigiye kwatakwa ndetse kugeza n'abasirikare bagiye koherezwa basha mu kuziba icyuho mu bice bitandukanye bigenzurwa na FARDC ndetse kugeza ubu bagatangiza urugamba rwo kwambara AFC/M23 ibice. Ni inama rutura ngiye kwiga ibikorwa bikomeye bya FARDC ndetse kugeza ubu na tekinike nsha zigomba gukoreshwa bakihaniriza AFC/M23. ese ibyo operasiyo n'ibikorwa bikomeye byaranze inama yahuje coalition ya FARDC biteye bite? Ingingo zikomeye z'amakuru acukumbe turatoza muri raporo zikomeye twatoje mu gisirikare cya coalition ya FARDC ndetse kugeza ubu n'ingingo zikomeye zaganiwe muri inama zizafasha FARDC gutsinda AFC/M23. Nanone kandi ndakubwira ko igisirikare cya AFC/M23 muri operasiyo zikomeye ziyobowe na Jean Baudouin kugeza ubu uyobora urugamba rukomeye muri no Rukivu mu bice bya teritwari ya Masisi, teritwari ya Warikare ndetse n'ibice bya Pinga yamaze kugota igisirikare cya FARDC na FDL kugeza ubu ku musozi wa Nganga. Amakuru ari kwemeza ko abasirikare ba FDL babarizwa Nganga ifatwa nk'indiri ya FDL agace gakomeye gahera muri teritwari ya Masisi mu bice hafi y'abibwe bagoswe bikomeye na AFC/M23. Amakuru ari kwemeza ko ibi byakozwe na AFC/M23 mu gutsinda agatsiko ka FDL kamaze iminsi kubaka ibirindo bikomeye muri aka gace bamazemo imyaka myinshi. Mu mboni za AFC/M23 irashaka gufata umujyi wa Butembo, gufata agace ka Cibu, Rutangazo ndetse kugeza ubu n'agace ka Nyagisozi. Muri operasiyo n'ibikorwa bikomeye ku mirongo miremire yatangijwe na AFC/M23. ese operasiyo n'ibikorwa bikomeye byo gufata aka gace byatangijwe bite na AFC/M23 yareye ku musozi wa Nganga bamaze kugutwa na AFC/M23. Tugiye kwinjira muri operasiyo ibikorwa bikomeye byo kugura General Bodo wa AFC/M23 mu bice bya teritwari ya Masisi. Tubageze operasiyo zikomeye zigotwa rya FDL yagotewe Nganga. Nanone kandi ndakubwira ko Burundi bwaraye bwereje abasirikare bashya bahagurutse mu ijoro ryo ku itariki ya 12 y'icya kuri ya gatatu ku butaka bwa Kongo. Amakuru
ariko meza ko indege ikomeye kugeza izwi nka Apache kabiri igisirikare cya Congo FARDC yarandinze ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bujumbura yapakiye abasirikare b'Abarundi bari hagati $120 kugeza ku $170 bagiye kuza muri operation zidasanzwe bagiye kwifatanya n'abacancuro na FARDC zo kwambura AFC-M23 ibice bikomeye birimo Powezero ubu tuvugana ngiye kukunjiza muri version nca y'ibikorwa bikomeye by'abasirikare basha bihariye mu gisirikare kidasanzwe cy'u Burundi FDNB umutwe udasanzwe mu barwanyi ba FDL ndetse kugeza n'abacancuro bagiye gufata operation zikomeye ngo zo kwambura MRDP twirwa no AFC-M23 bice by'umwihariko bakabanza gufata Powezero SM ndone abasirikare b'Abarundi bakugeza bitezwe guhindura byinshi ku rugamba nabo mu bwoko buhe kugeza babarizwa muri batayo mu gisirikare cy'u Burundi FDNB ese kugeza bagiye gukora n'abate n'abacancuro ndetse kugeza n'abasirikare bakora isosa FARDC n'ingingo zikomeye z'amakuru cukumbe twamaze kumenya akantu ku kandi nanone kandi ni inkuru ikomeye iri kwemeza ko Uburusiya bwamaze kwinjira indani mu kibazo cyose cya AFC-M23 na FARDC amakuru ari kwemeza ko Uburusiya kongera gushinja Ukraine gufasha AFC-M23 n'ibindi byinshi nuko kugeza Minisitiri w'Abanyamahanga Uburusiya zizike ku butaka bw'u Burundi agahita atangiza kuvuga inkuru zemeza ko Ukraine ifasha AFC-M23 ari ikibazo gikomeye amakuru ariko meza ko kugeza ubu byerekana gukomanga kugeza no gusaba kwinjira mu ntambara ku ruhande rwa Kinshasa n'u Burundi kwatangajwe n'Uburusiya benshi bati kwinjira ku ntambara ya muri Kongo ku Burusiya ni ikibazo gikomeye gishobora kutotera akarere kose kibaga bigare ese Ndiki kitezwe ko kuba abarusa baza mu ntambara ku ruhande rwa Kinshasa mu kurwanya AFC-M23 ibirego kugeza ubu na raporo zikomeye zicunja Ukraine gufasha AFC-M23 byamaze kwamaganirwa kure na Ukraine ndetse na AFC-M23 biteye bite turinjira mu nzira zidasanzwe Uburusiya kugeza bwamaze kwinjiramo zo gushigikira no kugaragaza ko biteguye gufasha Kinshasa kurwanya AFC-M23 icyo bivuze kugeza tubijyanye n'intambara ikomeye Uburusiya bahanganyemo na Ukraine muri Sudan y'Amajyepfo tugaruke ku ntambara n'ibikorwa bikomeye byo mu burasirazuba bwa Kongo uburyo ki byahindura isura igihe byamara kwinjiramo Abarusiya mwabyumvishe ko tugiye kwinjira mu nkuru zikomeye zizindutse ku mutekano politiki na diplomasi ikaze no nshuti z'akadasohoka turenge turabatumiye muze niba uri mushya turakwibutsa kureba hasi gato iyi video ukore ku ijambo subscribe ukore no kunzogera maze ujye ukomeza gukora 5 muri izi nkuru zikomeye tuguhaye ikaze umusirikare ukomeye mu gihe cy'u Burundi FDNB yarasiwe mu Minembwe muri operation bahuje na MRDP twirwaneho AFC-M23 kugeza n'amakuru yongeye gutangazwa n'igisirikare cya MRDP twirwano AFC-M23 cyongeye gushura amazina y'umusirikare w'umurundi ukomeye warasiwe muri aka gace ibikorwa by'igisirikare cy'u Burundi FDNB ngo byasenwe na MRDP twirwano AFC-M23 n'ikubitwa rya bato y'Abarundi yagerageje kwataka ibice bitandukanye bya teritwari ya Minembwe ni inkuru ikomeye turagaruka gatanu ku kandi tubabwira amazina y'umusirikare w'umurundi wice muri teritwari ya Minembwe abandi kugeza ubu bari kumwe bafashwe matekwa n'abakubiswe na MRDP twirwano AFC-M23 na operation zikomeye zongeye gukorerwa muri aka gace nanone kandi ndakubwira ko zabyamahari hagati ya Ukraine n'Uburusiya kubera igisirikare cya AFC-M23 nyuma ya raporo zikomeye Uburusiya bwemeje ko kugeza ubu Ukraine iri ku butaka bwa Kongo mu bikorwa bitandukanye byo gufata uruhande mu ntambara kugeza umutwe wa AFC-M23 uhanganye n'ubutegetsi bwa Kinshasa kugeza ubu mwuka mubi n'ibikorwa bikomeye byo guhangana hagati y'Uburusiya na Ukraine bishingiye ku kibazo cya AFC-M23 biteye bite ndaje mwinjiza muri raporo zikomeye zikugaragaza ubufasha bukomeye bwa Ukraine mu gukomeza gushigikira intambara yo ku butaka bwa Kongo ndetse kugeza n'uruhande kugeza iki gihugu gihagazeho niba koko ari ku ruhande rwa AFC-M23 nanone kandi
ndakubwira ko umwami wa Katari yatanze nyuma y'igihe kinini ageze ku byinshi igihugu cya Katari. Uwo kugeza ubu ni Ashikiri Hamadi, kugeza ubu wapfuye ku myaka 74. Ni byinshi bikomeye turagarukaho ku rugendo kugeza ubu n'umusanzu ukomeye uyu muperezida watanze mu karere k'ibigari cyane u Rwanda ruzwi nk'inshuti ikomeye ya Katari. Byinshi bikomeye urugendo n'amateka n'icyo umugabo avuze n'amateka uyu mwami wa Katari watanze kuri iyi tariki. Ibi byose turaje tubivuge. Nanone kandi ndakubwira ko mu gihugu cya Uganda hamaze gufatirwa abanyamahanga barenga 1000 biganjemo abashinwa. Ibi byamaze kwemezwa n'urwego rw'umutekano muri Uganda. Byinshi bikomeye bijyanye n'abo banyamahanga bafatiwe muri igihugu cya Uganda, ibyo uburyo binjuyemo kugeza ubu n'icyo bivuze n'abashinwa bafatiwe mu gihugu cya Uganda, byose nibikubiye mu nkuru zikomeye tugiye kwinjiraho gatanu ku kandi. Nanone kandi turinjira neza mu bikorwa bikomeye na operasiyo zikomeye ziri kumvikana ku butaka bwa Kongo. Byihutirwa cyane turitsa bikomeye mu bikorwa bikomeye byo gukomeza kongera ubushobozi nk'abakurane rwa AFC-M23 na FARDC. Amakuru ari kwemeza ko ubutegetsi bwa Kinshasa bwamaze kubura igisirikare cya Coalition ya FARDC izindi drone kabuhariwe zikorerwa muri Turkiya zigomba kuza guhangana ku bikomeye n'ibitero bya AFC-M23 kurindishwa ibice bikomeye birimo Baraka na Uvira ngo bitongere gucakirwa na AFC-M23. Kugeza ubu biri kwemezwa ko izi drone zashikirijwe igisirikare cya FARDC zijye gutangira gukoreshwa n'abacancuro bamaze kugera mu bice bikomeye birimo teritwari ya Baraka, mu gihe amakuru ari kwemeza ko Baraka yamaze kwinjirirwa bikomeye n'abakomando ba AFC-M23. Ibi bije mu gihe biri kwemezwa ko AFC-M23 yamaze kugura ubwirinzi bukomeye kugeza ubu buri kubafasha guhangana na drone zikomeye za FARDC ziri kuraswa ziganurwa butosho muri Sud Kivu. Turaje twinjira gatanu ku kandi muri operation ibikorwa bikomeye biri korwa na AFC-M23 biri korwa na FARDC, operation zikomeye n'urugamba rwo gutegurwa ku mpande zombi. Ubwirinzi bwaguzwe na AFC-M23 ndetse n'ibyizi drone karabutaka zazanwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Tukiri RDC ndakubwira ko Moise Nyarugabo uhuza ari senateri kugeza ubu yagaragaye mu bice bikomeye bya Powezero byafashwe na MRDP twirwaneho AFC-M23. Ese bivuze iki kuba Nyarugabo yagaragaye muri aka gace kamaze igihe gito gafashwe na MRDP ku bufatanye na AFC-M23? Ni ingingo zikomeye turagarukaho ziraduha ishusho y'urugamba n'uburyo kigeza ibikorwa bikomeye biriguza M23 na FARDC byifashe muri Sud Kivu. Nanone kandi ndakubwira ko kugeza ubu Ibeni abasirikare batatu ba FARDC bakatiwe urwo gupfa bishingiye ku birego bikomeye bamaze iminsi bashinjwa n'urwego rw'ubugenzacyaha mu gisirikare cya Kongo FARDC. Ese abasirikare mu gisirikare cya FARDC bamaze gukatirwa urwo gupfa n'ubutegetsi bwa Kinshasa ni bande? Barashinjwa iki? Bivuze iki mu bikorwa bikomeye igisirikare cya Kinshasa gihanganyemo na AFC-M23? Ni ingingo zikomeye twamaze gutoza gatanu ku kandi turakesha inkuru zikomeye ziduruka mu gisirikare cya Kongo FARDC. Nanone kandi ndongera nkubwira ko igihugu cya Iran cyamaze gutangaza kwihorera kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nuko zisha abayobozi bakomeye muri AFC-M23. Ibi bibaye mu gihe igihugu cya Iran cyongeye gufunga umuhora wa Hormuz. Ibi byose turabigarukaho turebye ibikorwa bikomeye by'agahenge kamaze iminsi hagati ya Leta Zunze Ubumwe na Iran n'ibikorwa bikomeye biri gukorerwa mu muhora wa Hormuz hagati y'Abanyamerika na Iran. Mwabyumvishe ko tugiye kwinjira mu nkuru zikomeye ni ku mutekano, politiki na diplomasi. Ikaze n'inshuti z'akadasohoka turenge turabatumiye muze. Niba uri mushya turakwibutsa kureba hasi gato iyi video ukore ku ijambo subscribe ukore no kunzogera maze ujye ukomeza kubona 5 kuri 5 muri izi nkuru zikomeye. Tuguhaye ikaze. Atwongeye kubaha ikaze mu makuru ku buryo burambuye. Tugiye guhera ku nkuru iri kwemeza ko kugeza ubu abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi FDNB bagabye igitero gikomeye muri territoire ya Minembwe bakubiswe na MRDP twirwaneho AFC-M23. Amakuru ari kwemeza ko mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa karindwi tariki ya 12 z'ukwezi kwa karindwi 2026 abasirikare ba Coalition ya FARDC ku bufatanye n'igisirikare cy'u Burundi FDNB bagabye ibitero bikomeye bigamije kugerageza kwisubiza ibice bikomeye muri territoire ya Minembwe. Amakuru
ariko meza ko ari imirwano atangiye ku isaha isa 11:15 z'igitondo cyo kuri tariki byarangiye abasirikare ba Coalition FARDC bakubiswe inshuro na MLDP twirwaneho AFC M23. Amakuru nubwo ari kwemezwa ko abasirikare ba Coalition FARDC bakubiswe na MLDP twirwano AFC M23 bagakizwa n'amaguru bakirukanka kibono mamaguru. Abasirikare bagera kuri batatu mu gisirikare cy'u Burundi FDNB n'abasirikare bashika kuri 7 mu gisirikare cya Congo FARDC bafashwe na MLDP twirwaneho AFC M23. Amakuru ari kwemeza ko hari ibikoresho bike byatawe n'abasirikare ba Coalition ya FARDC byafashwe na MLDP twirwano AFC M23, ndetse amakuru ari kwemeza ko umusirikare ukomeye mu gisirikare cy'u Burundi FDNB uzwi nka Dushime Axel yiciwe mu bitero bikomeye bahanganyemo na MLDP twirwanaho AFC M23. Amakuru ari gutangazwa n'abaturage batuye muri aka gace nuko kugeza ku isaha 4:4 byibuze 20 igisirikare cya MLDP ku bufatanye na AFC M23 bari bamaze gutsinda no gusubiza imitero bikomeye byose bya FARDC, ndetse uretse kuba hamenyekanye ko Dushime Axel w'igisirikare cy'u Burundi FDNB yiciwe muri aka gace, abandi basirikare bagera ku 9 baguye muri aka gace nubwo amazina atarashyirwa hanze ngo bitangazwe na AFC M23. Nanone kandi bikomezwa ko igisirikare cya FARDC kiri gutegura ibitero bikomeye n'ibishoboka byose ngo baninde ibice bikomeye bya Baraka bidacakirwa na AFC M23. Amakuru ari kwemeza ko igisirikare cya FARDC mu ngingo n'ibikorwa bikomeye byo gukomeza gukaza umutekano no kurwanya AFC M23 cyakiriye izindi drone kabuhariwe zikorerwa muri Turkiya zigomba kwifashishwa barasa kuri AFC M23. Amakuru ari gutangaza ko izi ndege zitagira abadereve zo mu bwoko bwa Baykata KNC zishobora kwikorera ibisasu byinshi birimo misile zo mu bwoko bwa Cruiser misile n'ibindi bisasu bikoreshwa kugeza ubu hifashishwa ikoranabuhanga rya AI mu kuvundereza ibisasu no gukosora amakosa akorwa n'igisirikare cya FARDC ngo kuraswa korodone, ndetse kugeza ubu ni drone kabuhariwe zifite kumviriza ahari umwanzi zitegitinze ibikorwa bitandukanye birimo imbunda n'amatelefone n'ibindi bikoresho by'itumanaho bikoreshwa n'umwanzi. Amakuru ari kwemeza ko izi drone zigiye kuza gufasha igisirikare cya FARDC guhangana bikomeye na AFC M23. Amakuru ari kwemeza ko igisirikare cya FARDC cyakiriye izi drone zigera kuri 3 zigomba gutangizwa kugaba ibitero kugeza kuri AFC M23. Kugeza ubu ni inkuru zikomeye ziri kwemezwa ko izi drone zigiye kwifashishwa mu kurinda ibice bikomeye birimo teritwari ya Baraka ngo bidafatwa na AFC M23. Bikemezwa ko zigiye gutangizwa gukoreshwa n'abacancuro kugeza bamenyereye ibikorwa bikomeye by'ikoranabuhanga no kurwana urugamba rw'ikoranabuhanga bagiye kuza gufasha FARDC, ndetse bamaze kugera muri teritwari ya Baraka mu guhangana no gukora igishoboka cyose ngo umutwe wa AFC M23 udafata Baraka. Ibi bibaye mu gihe biri kwemezwa ko AFC M23 yamaze gutangiza operasiyo zikomeye n'ibitero by'imbaza mushinga ari kwifashishamo drone yambaye igisirikare cya FARDC ivundereza ibisasu muri axe ya Baraka n'ibice bikomeye bigize Baraka rwagati, ndetse kugeza biri kwemezwa ko AFC M23 nayo yamaze kugura ubwirinzi bukomeye iri gukoresha ihanura drone za FARDC. Hagati ya AFC M23 biragenda bite muri teritwari ya Baraka biri kwemezwa ko ari gutegurwa no kwikanga urugamba rukomeye rushobora gutitiza Kinshasa ngo kuko AFC M23 yamaze kwataka ibice bikomeye bya teritwari ya Baraka. Nanone kandi biri kwemezwa ko zabyamahari hagati ya Ukraine n'Uburusiya kubera AFC M23. Amakuru ari kwemeza ko guverinoma ya Ukraine yasubije Uburusiya bwayishinje kuba mu bihugu bifasha igisirikare cya AFC M23 kigenzura ibice bikomeye mu ntara y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza ubu Uburusiya bwashinje Ukraine guha AFC M23 ubufasha biha gufata ibice bitandukanye bifatwa n'igisirikare cya AFC M23. Amakuru yatangajwe na Minisiteri y'Uburusiya mu ruzinduko rukomeye Uburusiya buherutse kugira Bujumbura. Kugeza ubu biri kwemezwa ko kugeza ubu bishobora kuba bishingiye ku bufasha bukomeye Burundi na Kinshasa bahana mu gukomeza guhangana na AFC M23. Amakuru
yongeye gutangazwa n'umuvugizi wungirije wa Minisiteri y'Abanyamahanga kugeza ubu w'igihugu cya Ukraine Hello Keira yongeye kwamagana ibirego bikomeye Burusiya buyishinja birimo gufasha AFC-M23 yongera kuvuga ko n'abasirikare n'ibikorwa bikomeye ifite ku butaka bwa Kongo nta n'ubufasha bihereza AFC-M23 benshi kugeza mu basesenguzi bongeye kwemeza ko bishingiye ku ruzinduko rukomeye umuyobozi w'Uburusiya mu gihugu cy'u Burundi kugeza akabona gutangaza ibikorwa bikomeye bishinja Ukraine gufasha AFC-M23 nanone kandi bigashingirwa ku kuba Burundi na FARDC bifatanya mu bikorwa bikomeye byo kurwanya AFC-M23 n'uko Uburusiya buhanganye na Ukraine ibi ari lobbying ikomeye n'ibikorwa bikomeye byifashishijwe mu kugaragaza ko AFC-M23 ifashwa n'ibihugu bikomeye nuko Uburusiya bwafashinja Ukraine gukomeza